Di video kita kali ini, kita akan bahas salah satu masalah kesehatan yang sering kita temui, terutama di musim perubahan cuaca seperti sekarang ini, yaitu ISPA atau infeksi saluran pernafasan akut. ISPA memiliki berbagai penyebab serta tingkat keparahan yang berbeda-beda dan bisa menyerang siapa saja. ISPA memiliki berbagai penyebab serta tingkat keparahan yang berbeda-beda dan bisa menyerang siapa saja. Yuk kita bahas tips untuk mencegah dan mengobati penyakit ini dan beberapa tips kesehatan agar mengurangi resiko terkena penyakit ini. Bersama saya Dr. Gama di channel Kata Dokter. Baik, ISPA itu adalah infeksi saluran pernafasan akut, di mana sudah jelas infeksi yaitu adanya patogen atau kuman ya bahasa umumnya bisa disebabkan oleh jamur, virus yang paling sering dan juga bakteri. Nah, ISPA itu menyerang saluran pernafasan, baik saluran pernafasan bagian atas maupun saluran pernafasan bagian bawah. ISPA ini bisa menular dari satu orang ke orang lainnya, apalagi yang memiliki imunitas yang rendah. Jadi, penularan dari penyakit ISPA ini bisa dari droplet atau percikan ludah, bisa juga melalui airborne. Airborne ini sendiri, virus yang ada tersebut bisa melayang-layang di udara dalam waktu beberapa jam dari pasien ada di lingkungan tersebut. Salah satu contohnya penularan yang melalui airborne adalah virus COVID. Jika melalui droplet atau ludah, itu harus melalui percikan yang keluar pada saat seseorang itu batuk ataupun bersin. Maka dari itu, perlu diketahui etika batuk dan bersin yang baik untuk mencegah penularan dari ISPA. Tadi sudah dijelaskan sedikit ya bahwa penularan dari ISPA tersebut bisa disebabkan oleh infeksi yang bersumber dari virus, kemudian bisa juga bersumber dari bakteri dan bisa juga jamur. Nah, biasanya yang paling sering dan paling ringan itu adalah virus. Namun apabila penyebabnya bakteri itu perlu tata laksana seperti antibiotik karena biasanya keluhan dan gejalanya pun agak sedikit lebih berat. Dan yang terakhir jamur ini jarang ya mengenai seseorang dengan imunitas yang kuat. Biasanya infeksi ISPA yang disebabkan oleh jamur ini bisa mengenai seseorang dengan imunitas yang sangat rendah, misalkan pasien-pasien HIV atau pasien-pasien dengan nutrisi yang kurang atau bahkan pasien yang mengkonsumsi obat-obatan yang menekan atau mensupresi dari imun atau daya tahan tubuh, contohnya pada pasien kemoterapi. Baik, jadi berapa lama proses perjalanan penyakit itu sampai bisa dinyatakan sembuh? Tentunya berbeda-beda ya, kita tidak bisa mematok berapa hari seseorang bisa sembuh, tergantung dari yang pertama adalah daya tahan tubuh seseorang, kedua dari patogen apa atau kuman apa yang menjangkiti orang tersebut, tiga pengobatannya apakah sudah adekuat atau tidak. Namun biasanya ISPA itu sendiri bisa rilis atau bisa sembuh dalam waktu 1 minggu, paling lama 2 minggu. Nah, pada saat seseorang sudah diobati dengan baik namun tidak sembuh juga dalam kurun waktu 2 minggu, kemungkinan ada penyakit lain yang menjadi penyerta sehingga ISPA tersebut bisa bertahan lebih lama dari 2 minggu. Cara penyembuhannya tentunya yang pertama pada pasien ISPA harus mendapatkan istirahat yang cukup. Istirahat ini penting ya karena dapat meningkatkan imunitas tubuh, juga bisa melawan dari virus, kuman, bakteri yang menjangkiti seseorang. Yang kedua tentunya makan dengan gizi seimbang karena dengan porsi makan yang baik, cukup dan gizi seimbang akan meningkatkan daya tahan tubuh. Minum air putih yang cukup agar terjaga kelembaban dari saluran nafas. Kemudian yang keempat tentunya jika dibutuhkan wajib untuk minum obat sesuai dengan keluhan. Obat di sini bisa obat simptomatik atau obat yang diberikan sesuai dengan gejala. Misalkan pada saat pasien demam diberikan obat demam, penurun demam seperti paracetamol atau ibuprofen. Kemudian pada saat seseorang itu batuk atau flu juga bisa diberikan tambahan obat antihistamin dan mukolitik atau antitusif untuk mengurangi keluhan batuknya. Dan jika ISPA disertai dengan peradangan seperti faringitis atau laringitis bisa diberikan juga obat steroid. Obat radang bisa diberikan untuk pasien-pasien yang mengalami peradangan sehingga bisa mengurangi proses peradangan tersebut. Dan apabila ISPA tersebut disebabkan oleh bakteri, bisa diberikan antibiotik. Tentunya pemberian antibiotik ini tidak boleh sembarangan karena jika sembarangan dibeli akan menyebabkan resistensi yang tentunya tidak baik bagi kesehatan individu tersebut. Jadi, pemberian antibiotik harus dengan resep dokter.
ISPA sendiri sebenarnya cukup aman ya apabila menjangkiti seseorang dengan daya tahan tubuh yang baik. Namun, pada beberapa usia rentan seperti anak, kemudian lansia, ibu hamil, juga pada orang-orang dengan imunitas yang sangat rendah, pada pasien kanker atau pasien dengan pemberian obat imunosupresan, tentunya ISPA bisa berkelanjutan menjadi penyakit yang berat dan menimbulkan komplikasi. Komplikasi yang paling sering yaitu yang mungkin sering didengar adalah pneumonia, lalu juga bronchopneumonia, bisa juga bronkitis. Bahkan jika penyakit tersebut tidak diobati dengan adekuat bisa menyebabkan gagal nafas yang berujung pada kematian. Jadi, jangan menyepelekan ISPA yang terjadi pada usia rentan atau pada kondisi kesehatan tertentu. Baik, jadi prinsipnya pencegahan dari ISPA baik berpuasa maupun tidak sama ya. Yang pertama harus menjaga kebersihan diri. Rajin cuci tangan karena berbagai jenis penyakit bersumber utama dari tangan. Nah, meminimalisir untuk menyentuh area wajah dengan tangan yang kotor seperti area hidung, mulut, atau bahkan area wajah lainnya. Jadi perlu diperhatikan etika batuk dan bersin, harus menggunakan tisu dan sapu tangan. Jika tidak ada benda tersebut, bisa digantikan dengan menggunakan ujung siku ya, seperti ini. Tidak menggunakan telapak tangan karena akan menularkan penyakit. Kemudian tidak boleh membuang dahak sembarangan, harus di kamar mandi dan disiram dengan baik. Jangan lupa menjaga imunitas dengan yang pertama istirahat cukup, minum air putih yang banyak, kemudian makan makanannya mengandung gizi seimbang, dan jika diperlukan juga bisa konsumsi tambahan vitamin dan mineral lainnya agar bisa meningkatkan daya tahan tubuh. Kemudian penyebab ISPA yang paling sering juga dikarenakan adalah polusi udara yang tidak baik, terutama di daerah Jakarta atau perkotaan. Jangan lupa menggunakan masker jika berkendara. Dan untuk orang-orang yang merokok nih atau menggunakan vape, jangan lupa ya bahwa udara kotor atau zat kimia yang dihirup oleh kalian bisa juga terhirup oleh orang di sekitar kalian. Dan orang lain yang tidak merokok bisa menjadi perokok pasif. Dari asap rokok dan zat kimia yang ada tersebut bisa merusak susunan dari saluran pernafasan sehingga memungkinkan seseorang sangat mudah terkena infeksi saluran pernafasan akut. Jadi jangan lupa untuk selalu menjaga diri dari polusi udara dan udara yang tidak baik dengan selalu menggunakan masker. Ingat ya Sobat Kata Dokter, pencegahan selalu lebih baik daripada pengobatan. Dengan menjaga kebersihan, menjalani gaya hidup sehat, dan mengikuti rekomendasi kesehatan yang sudah saya berikan tadi, kita bisa mengurangi resiko terkena ISPA. Sobat Kata Dokter, semoga lancar ya puasanya. Kamu berhak sehat, jangan sampai sakit berlanjut. Saya Dr. Gama, sampai jumpa di pembahasan berikutnya. Bye!